Иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы Урыстәыла Ахада иҟаиҵаз анапынҵа инақәыршәаноуп ааигәа афедералтә медико-биологиатә маҵзура ахаҭарнакцәа ареспубликахь ишааз. Дара агәаҭарақәа мҩаԥыргахьеит Галти Тҟәарчали рраионқәа рҟны. Цель диспансеризации заключается в выявлении среди населения республики хронических неинфекционных заболеваний, которые являются основной причиной инвалидности и смертности среди трудоспособного населения. Ауааԥсыра ргәабзиара зеиԥшроу агәаҭара мҩаԥыргоит 50-ҩык Урыстәылатәи аспециалистцәа. Дара рыбжьара иҟоуп ахирургцәеи, аурологцәеи, акардиологцәеи, аневрологцәеи, атерапевтцәеи уҳәа 17-ҩык аҳақьымцәа, иара убасгьы ахәыҷқәа рҳақьымцәа хәҩык. Очамчыра араион аҟны мацара 2000-ҩык инарыцны ахәыҷқәеи адуцәеи ргәабзиара зеиԥшраз гәаҭан. Уи иалҵшәаны 63-ҩык ирабжьган Урыстәыла иҷыдоу ахәышәтәырҭақәа рышҟа рцара, даҽа 27-ҩык Аԥснытәи аклиникақәа рышҟа идәықәҵан. Хәыда-ԥсадала иахьа зегьы-зегьы ацхыраара ҳазҭо, ҳгәабзиара азыҳәан, иҳацхраарц азыҳәан иааз зегьы-зегь ҭабуп ҳәа раҳҳәоит, ҳаргьы Ҳаԥсынтәыла ҳадминистрациа зегь ҭабуп ҳәа раҳҳәоит, аҩыза алшара ҳазҭаз. Шәара шәхы гәашәҭарцома? Ааи, саргьы схы гәасҭарц. Аусура антәи соузышьҭит схы гәасҭарц азыҳәан. Иахьа ҳраион аҿы адиспансеризациа имҩаԥысуа даараӡа ибзиан имҩаԥысуеит, ажәлар ирыхәоит. Иаҳарак иазгәоуҭартә иҟоуп хәыда-ԥсада алшара абри захьрымоу иааины ргәабзиара гәарҭарц. Абри алшара ахьыҟоугьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ара сҭаацәа сыман сааит, игәарҭеит. Агәаҭарақәа излаадырԥшыз ала, Аԥсны ауааԥсыра имаҷҩым агәыхь змоу, иара убасгьы зшьеикәша рыԥсы ҽу. За это время осмотрено более 5000 человек, в том числе более 1000 взрослых. Выявлено значительное количество заболеваний. В первую очередь среди взрослых выявляются сердечно-сосудистые заболевания, заболевания мочевыводящей системы, новообразования. Среди детей в первую очередь выявляются заболевания нервной системы, в меньшей степени сердечно-сосудистые заболевания. Урыстәыла афедералтә медико-биологиатә маҵзура ахаҭарнакцәа ареспубликаҿы аус руеит маитәи аныҳәамшқәа ирылагаанӡа. Анаҩс аныҳәақәа рышьҭахь ҩаԥхьа ареспубликахь ихынҳәуеит имҩаԥырго агәаҭарақәа рыцҵаразы. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.